On dit que la vie est comme des montagnes russes, avec des hauts et des bas. Depuis environ les 3 derniers mois, je me sens plus en hauteur, en altitude que jamais auparavant. Ça me donne le vertige lorsque j'y pense trop. Ça me fait peur, car une autre expression dit que plus on monte, plus on va redescendre. Je ne veux pas que ce moment arrive. J'aimerais que le temps se fige pendant que je suis à cette altitude, encore un instant au moins, car je ne suis vraiment, mais vraiment pas prête à une chute, une descente abrupte. Actuellement, je profite du moment, je regarde la belle vue que j'ai et ça me fait sourire. Je suis heureuse, consciente et reconnaissante de la chance que j'ai, de ce que je suis en train de vivre. Excusez-moi. Je croise les doigts pour que cela dure et pour ne pas que le train commence tout de suite à m'emmener avec lui vers le bas. Habituellement, dans une montagne russe, on prend une inspiration lorsqu'on sait qu'on va chuter. On s'y prépare. Je n'ai pas encore pris cette inspiration. Je ne peux pas le faire car l'horizon qui se trouve devant moi me coupe trop le souffle. Mon horoscope dit que 2019 est l'année des Sagittaires. J'ai envie d'y croire. Je trouve ça inspirant. En tout cas, elle a effectivement débuté en force. Belles opportunités, nouveautés, grandes décisions, grandes ambitions, redécouverte d'une passion. Nouvelles rencontres, nouvelles amitiés. Tellement d'amour reçu et donné, si bien entouré. De beaux liens renforcés et les mauvais coupés. J'ai fait des choix difficiles, mais rentables. Je suis sortie de ma zone de confort et j'en suis si heureuse car je ne serais pas là où j'en suis aujourd'hui sans ces initiatives. Pour une fois, je me suis permise de sortir des sentiers battus et j'ai découvert des perspectives nouvelles, fascinantes. Peut-être que de me dire que cette année sera bonne est seulement une espèce d'effet placebo, mais si c'est le cas, tant mieux. Je pense enfin à moi et ça me rend tellement plus heureuse. J'ai appris à parfois dire non, chose qui me culpabilisait tant avant. J'ai appris à dire non à certaines choses, mais à me dire oui. Ça fait bizarre. J'ai appris à m'affirmer, dire que j'en ai assez. Te dire que j'en ai assez. Arrêter de laisser passer l'inacceptable. L'amour rend aveugle, mais jusqu'à un certain point. J'ai appris à me dissocier de toi alors que depuis 2 ans, nos vies s'étaient fusionnées. Sauter dans le vide, dans l'inconnu. Avoir su le bien que ça allait me faire, j'aurais mis le pied par terre beaucoup plus tôt. Tu parles dans ta barbe, alors qu'en fait, tu ne sais rien. Tu crois que tu peux comprendre ce qui se passe dans ma tête, mon processus, mais si tu savais. Tu dis que je ne sais pas ce que je manque, que tu es un maudit bon gars et que j'ai tort de cracher là-dessus, que j'ai besoin de toi, que je ne trouverais pas mieux que toi. C'est pas l'impression que j'ai. Au contraire, je me sens plus vivante, moins inhibée. Je suis maintenant capable d'être fière de moi sans devoir d'abord sentir que tu l'es. Ça fait du bien. Je suis redevenue une personne à part entière qui n'a plus besoin de quelqu'un d'autre pour se sentir accomplie et heureuse. Oui, contrairement à ton pronostic, je suis heureuse sans toi, même plus qu'avec toi. Malgré cette blessure que tu m'as faite, cette cicatrice qui va guérir, mais tout de même me laisser marquer, je te souhaite tout le bonheur du monde. Je sais que les insécurités que tu m'as implantées dans ma tête étaient pour me garder accrochée à toi. Tu ne voulais pas que je parte, que j'en sois capable. J'espère que tu as appris de tout ça. Je te souhaite sincèrement que quand tu trouveras la bonne, tu t'en rendras compte à temps, pas une fois qu'elle sera partie, elle aussi. Je lui souhaite de se sentir belle à tes yeux, suffisante. Qu'elle ne voit pas la critique, la reproche, l'insatisfaction dans ton regard. Je lui souhaite d'avoir ce que tu disais aimer de moi, mais avec en plus ce qui me manquait, avec moi. Et là, tu pourras la rendre heureuse et en prendre soin, comme tu sais si bien le faire. Parce que oui, tu m'as apporté du bon, dire le contraire serait un mensonge. Et finalement, de mon côté, après avoir passé de loin le meilleur été depuis que j'ai l'âge de travailler, être monitrice dans un camp de vacances, être payée pour jouer dehors et faire du paddleboard au gros soleil, puis faire des feux de camp et manger des guimauves, à retomber moi-même en enfance alors que depuis tant d'années, je m'impose un rythme de vie d'adulte, à recevoir une dose incroyable d'amour, plus que je ne pouvais l'imaginer, à raconter aux enfants que la mousse dans les arbres est en fait de la barbe de lutin, à côtoyer des personnes merveilleuses qui sont entrées dans ma vie et y resteront longtemps. Après ce merveilleux été, je me sens forte, pleine d'énergie, inébranlable, prête à affronter ce qui s'en vient, à tourner la page, à terminer notre chapitre pour en commencer un meilleur. Et même peut-être à faire la paix avec mon tour de montagne russe et accepter que je vais éventuellement devoir redescendre un peu pour monter encore plus haut ensuite.